Dzisiaj gościem magazynu Fighter Bartek Fabiński. Cześć Bartek. Cześć, witam. Miałeś okazję być ostatnio w Stanach m.in. z Jankiem Błachowiczem. Jakbyś mógł opowiedzieć o tej imprezie czy konwencji UFC, jak to można nazwać, co tam się dokładnie działo? To były szkolenia dla zawodników z zakresu tych mediów społecznościowych, tam zapobiegania kontuzjom. Była też część poświęcona na temat prowadzonemu programowi antydopingowemu oraz współpracy z Reebokiem. A jest jeszcze szansa, że być może wskoczysz do tej Szkocji w lipcu na UFC? No nie wydaje, nie ma takich rozmów. W tej chwili są rozmowy na temat innej gali, no ale to póki nie będzie nic jasne później. Więc, ale jeszcze mam nadzieję, że w lato uda mi się zawalczyć. Tutaj w UFC to się wszystko tak szybko dzieje, patrząc chociaż na to, co się dzieje z Krzyśkiem Jotką, którego ty tam zastąpiłeś. Raz walczy, nie walczy, odwołują, przesuwają mu. Czyli myślisz, że nie ma w ogóle takiej opcji, że nagle jakby ci powiedzieli, to i tak nie ma opcji tego Glasgow? Znaczy, ciężko spodziewać się niespodziewanego, prawda? No nic na dzień dzisiejszy nie ma żadnych tam propozycji ani miejsca dla mnie. A jak wygląda sytuacja z tą kategorią do 77? Czy oni się zgodzili? Czy ty chcesz w niej walczyć? Ty w zeszłym roku narzuciłeś sobie mocne tempo, bodajże 5 pojedynków. No w tym roku ile byś jeszcze chciał, bo chyba nie ma takiej możliwości, żeby się udało wyrównać wynik z tamtego roku. Jeszcze 2 są realne. Myślę, że jeszcze 2 walki w tym roku są jak najbardziej realne. No ale to wszystko mówię, na razie nie mam jeszcze ustalonego terminu najbliższej walki, więc ciężko jest wybiegać dalej do przodu, nie wiedząc co będzie z najbliższą walką. Mi się kojarzysz z zawodnikiem, który cały czas jest w treningu w formie, może dlatego, że pamiętam, że w tamtym roku tych walk było naprawdę sporo, bo rozmawiałem też ostatnio z Danielem Omalienczuk i on mówił, że jego największym wrogiem jest to, że to przetrenowywanie. Ty nie masz z tym problemu? Znaczy, no ja mam trenera, który już bardzo długo ze mną pracuje, zna mnie, wie jak reaguje, wie kiedy mnie tutaj troszkę odpuścić, trochę z kolei kiedy podkręcić tempo i myślę, że to tutaj jest zasługa trenera, że udaje się utrzymać formę tak, żeby stoczyć. Ja stoczyłem na przestrzeni 12 miesięcy 7 walk, bo tam zacząłem chyba w listopadzie i do listopada następnego roku zrobiłem 7 walk i udało się tak utrzymać tą formę, żeby były te okresy jednak mimo wszystko rozluźnienia, żeby nie było niepotrzebnych kontuzji, a żeby być na tyle w dobrej formie, żeby wygrać te walki. No właśnie ten 2014 bodajże zaczął się od ciebie porażką na Promak chyba, to była pierwsza walka. Więc jak ty podchodzisz do tych porażek? Jakoś przechodzisz na tym do porządku dziennego, że po prostu to jest część twojej pracy, może się zdarzyć? Czy one cię na przykład bardziej motywują, czy może gorzej to na ciebie działa i cię dołują? Jak to na ciebie działa? Znaczy tutaj ta porażka na Promaku, no wiadomo, że nikt nie lubi przegrywać, ale ja 2 tygodnie później miałem już następną walkę. To było dla mnie bardzo dobre, bo z porażki wróciłem, wiadomo, że miałem głód zwycięstwa, więc wychodząc 2 tygodnie później do następnej walki byłem tak zdeterminowany, że myślę, że ciężko byłoby mnie tam powstrzymać i udało mi się wygrać tą walkę. I nie wiem, no uważam, że nie przegrywa ten, kto nie walczy, więc wiadomo, że każdy chce wygrywać. Cieszę się tym, że mam więcej zwycięstw niż porażek i dalej będę do tego dążył. Martwisz się, co by się stało, jakby zabronili uderzać łokciami? Biłbym kolanami. Nie, no, nie wiem, no to trochę takie, wydaje mi się, no takie są zasady, na takich zasadach się bijemy, no, nie wygrywam walki nie tylko uderzając łokciami, tylko też stosując inne techniki, no ale to trochę tak jakby w boksie zabronili bić lewy sierp, no nie, raczej wydaje mi się, że nie ma takich szans. W kolejnym odcinku, co się rozgrzewamy od razu sobie w parterze.
Ja oczywiście jestem stałym punktem tego programu, Jacek też jest stałym punktem tego programu, także my się już przedstawiliśmy, więc możemy sobie zaczynać. Jedziemy dzisiaj troszeczkę z przygotowania do bicia, ewentualnie próba przejścia gardy. To jest dosyć prosty numer, oczywiście jak każda sytuacja w walce wymagająca dobrego timingu i momentu, kiedy mogę to zrobić. Wiele ataków, wiele pułapek mogę zastawiać z premedytacją. Niektóre są takie sytuacje w walce, że muszę czekać na dogodny moment. Zaczynamy sobie z zamkniętej gardy. Oczywiście to jest pozycja w MMA, jak wiadomo, niesamowicie dominująca. Też nie mogę cały czas być wyprostowany, ale mam nadzieję, że powiemy sobie o tym w innych odcinkach. Dzisiaj tak troszeczkę bardziej podprostowany po to, abyśmy zobaczyli sobie jedną prostą rzecz, którą możemy zrobić. Oczywiście ja mogę sprowokować, żeby partner, który trzyma rękę przy głowie, gdzieś próbował, potrzebuje nadgarstka rywala bliżej jego żeber, aby zacząć sobie kontrolować, tak? Oczywiście mogę to kontrolować ciosami, mogę to kontrolować czekając na sytuację, kiedy partner na przykład będzie chciał spychać rękę gdzieś tam do trójkąta, do jakichkolwiek ataków, ok? I jeżeli ta ręka znajdzie się w okolicach żeber, nie ściągam jej, nikt mi nie da ściągnąć ręki za darmo do ziemi, tak? To pomijam, ale to siła w siłę raczej nikt nikomu nie wyciągnie, ok? Albo w którym sytuacji w walce partner po prostu postawi rękę na ziemi, wtedy będziemy sobie pracować tą techniką, którą mamy zaplanowaną na dzisiaj. I na razie tak bardzo szkoleniowo, bez szukania tego timingu sytuacji, dobra? Jeżeli udaje mi się zrobić pina ręki rywala do maty, to jest dla mnie już komfort sytuacja do tego, aby mieć świetną pozycję do przychodzenia do gardy i przede wszystkim to, co ma najważniejsze, pozycję do bicia. I teraz wiele szkół jest, jeżeli chodzi o przekładanie teraz ręki, tak? Bo oczywiście mam jedną rękę zamkniętą, no ale to cały czas jest jedna ręka za jedną rękę, dobra? Jeżeli chcę sobie otworzyć stronę, bo żeby efektywnie bić, to potrzebowałbym ewentualnie teraz młotka, ale dosyć łatwo będzie tą jedną ręką partner bronił. Zobaczcie, co robimy. Pin ręki do dołu i teraz nie przełożę ręki pod rywalem, bo mi nikt tego nie da zrobić za darmo, więc pomagam sobie przejść w pozycję, wykorzystując to, że partner ma zamkniętą gardę. Podnoszę sobie pozycję, tylko nie idę ciężarem ciała na rywala, bo mnie przetoczy, ok? Idę sobie w stronę ręki, którą, zobaczcie, podstawiam i teraz idę całym ciałem, zamkniętą gardę, wykorzystując biodra rywala, tak jakbym chciał nałożyć jego biodra na nasze ręce, zobaczcie, obchodzę pozycję. 90 stopni to w ogóle będzie i tak maks z rywala. Postarajcie się, jak obchodzicie, nie kłaść ręki na matę, żeby nie prowokować sytuacji do poddania, tylko jak przechodzę, druga ręka niech będzie na bicepsie. I teraz robię sobie obejście pozycji, zobaczcie. Cały czas trzymając rękę w miejscu. Obchodzę pozycję, nagle okazuje się, że ręka sama schowała się pod spód, tak? Czym dalej obejdę, tym więcej tej ręki wyjdzie mi oczywiście z drugiej strony, tak? Logiczne. I wtedy dopiero, jak już jest ten pin ręki, sam sobie tą rękę trzyma, z drugiej strony zmieniam uchwyt. Tą samą rękę rywala zaczynam kontrolować drugą ręką. Hop, cyk. No i generalnie wiadomości dla partnera są takie, że ja mam mocniejszą rękę i wiele możliwości teraz, aby z każdej strony obijać, tak, rywala. Spróbujcie kiedyś to zrobić i spróbujcie się przed tym bronić, jest niewygodnie. Partner nie ma siły teraz, żeby wyciągnąć tę rękę, tak, sytuacja będzie zdarzała. A jeżeli chce przejść pozycję, przejść gardę, rozpiąć nogi rywala, to nie ma tutaj też żadnej większej tajemnicy. Ręka cały czas zatrzymana, a ja po prostu kontynuuję ruch z lekkim takim scrollem, cofając gorza, kontynuuję ruch, zobaczcie, obejście, samo będzie się otwierało. Ja idę, pokażę tak troszeczkę bardziej powoli, hop, zobaczcie, biodra nisko, hop, ręka cały czas trzymacie. Tak, jeszcze raz, samo się otwiera, bo po prostu inaczej się wszystko poskręca i partner pozrywa sobie wszystkie gości i wiązamy. Okej? Raz, dwa, obchodzę gardę, scrolluję, czyli cofam nogi takim lekkim odrzutem zapaśniczym, obchodząc cały czas pozycję. Hop, hop, poprawiam. Dalej oczywiście mam rękę rywala, więc dalej mam świetną pozycję do tego, aby pracować sobie nad zakończeniem walki. Spróbujcie.